ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары кӧні тоғыстарынаң пасха аймах проекттерде ӧткін аралазарға кӱстенчелер. Иди филология наукаларының кандидаты Раиса Абдина алғыстас открыткаларының чыындызын тимнеп, чон алнына сығарды. Пу сағысты ол чонның сурыныстары хоостыра толдырған. Кізілерге сыйлаҷаң андағ открыткалар чох полған. Кӧзідімге алза, пістің ӱлӱкӱннер: Чыл пазы, Ӱртӱн той, Тун пайрам. И аның ӱчӱн пістің андағ сағыстар пол парғаннар. Пу ӱлӱкӱннерге алғыстас открыткалар саларға. Мында араласхан палалар, пістің палалар, институтта тоғынчатхан кізілер, пістің сектор прайзыбыс алғабыс. И пістің пар Кристина Владимировна Кичеева, ол ам декретный отпускта. Тем не менее, ол піске полысхан, ол озвучивать полған тексттер. Иди чыында 18 открытка кирілген. Анда чоннар аразындағы, хазнадағы, республикадағы паза киртініс пайрамнарына чарылған орыс паза хакас тілінең пазылған алғыстастарнаң танызарға чарир полар. QR-код пастыра кіріп, хакас тілінең читірілчеткен алғыстастарны истерге дее оңдай пар. Кӧзідімге, мында Чиңіс кӱніне, Чыл пазына, Ӱртӱн тойына паза пасха даа ӱлӱкӱннерге чарылған открыткалар парлар. Оларға хоостарны олғаннар ысханнар. Иң ӧткіннер санында национальный гимназияның ӱгренҷілері полғаннар. Аннаңар даа чыындының презентациязында кічіг чайаачыларға алғыстастар читірілгеннер. Оларғох аны азарға киліскен. Пу проектте мин алғыстас открыткаларға сомнар хоос салғам. Минің иҷем, Раиса Петровна Абдина, андар хығырған. Идӧк мағаа Римма Сергеевна, пістің воспитательбіс, уғаа полысхан. Піс Римма Сергеевнаның хада пу проектті айғасхабыс. Римма Сергеевна кӧп ниме хакас ӱлӱкӱннердең чоохтанған. Хайдағ даа чайаачы киректе алай улуғ чидігде ӱгренҷілернің кистінде ӱгретчілері паза пабайҷылары турчалар. Олар тузында алҷаастарны тӱзедіпчелер, кирек полза, наа сағыстар кир пирчелер. Чоохтас одырып, я, хакас культуразынаңар ла чоохтаспинчабыс, а прай, ниме, чоннарның. Пістің андағ республиканың тоже андағ проект полған, пу хайди, хайдағ ӱлӱкӱннер полча, ниме, хазахтарның анда, Польша, немецтердің, вот андағ ол прай нимені, я, чыып алып, хайди кирге, мин, ну, хайди тигі, чоохтасхан хада, я. Аның ол иҷезіне чоохтап, аны прай хайди идібізерге, вот пу открыткаға иди сых килгебіс. Алғыстас открыткаларның чыындызын тимнирінде идӧк «Пай чир» халых пірігізі ӧткін араласхан. Аның устағҷызы Раиса Абдина пірігістің араласчыларынаң пасха тілбестігі институттағы арғыстарын тартхан. Оларның ох кӱстенізінең открыткалар чааҷында 300 экземплярлығ паза электронный кӧрімніг сых парғаннар. Прай пу тоғыс республиканың национальный паза территориальный политика министерствозының ахчалығ полызиинаң иділген. Мындағы устағ-пастағларның чооғынаң позыдылған ахча тикке парбаанына олар тың ӧрінчелер. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.